الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين وهداية للأنام، رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله. صفحة 237. 237. Ken ni 237. شرح الحديث. 1299. عن سلمان. Nawtu Salman, gana Salman, yani Salman al-Farisi. رضي الله عنه. Alla na duŋa dangani, a ken ŋo gelli sere faren sahabanun di, radiyallahu anhu, a ga da wuyin kita moxo siri, a ga da wuyin kita na wuyin gillen bira, a gilla kiɲe silamaxu ŋa, silamaxu ɲimme xa noxon di na wuyin gillen bira. No ɲani, o ti a ke, an ga na daga tarixinun ŋa, 150 sine, a da ken xoni bira, sofiyen ta ken. Na wutu 150 sine, na kiɲa 200 sine ŋa toxon na ke ɲa. Wara na daga Siratul Nabawi, annabi ɲimmen sira, ho be Muhammadu Rida ga da dabari, ittifaqu na ke ɲa kamma nan tayene, sira mo sahante sahante. Ken da ko nan tara 200 sine ya. Wara an ga na tarixin ko ay Salman Farisi na wara giri xaranmoxo hana be, na faran xaranmoxo hana hana be ga girai, na li xaranmoxo hillandin ŋa, na li xaranmoxo sikkandin ŋa, na li xaranmoxo naxatandin ŋa. Xaranmoxo naxatandin ŋa fatini yani ken ɲa nda a kona dangani nan tin ka sere ko be ga walla sarandi nan to mun kamma, mais annabi ɲilla gare be xibaren ga kuni kitabu ni nan dawa bangene ari hakkatin kine, a bange hakkatin kine, a bakka arabu ɲa di, na tabu man tun kinai, a na hera kudu magarini arabu ni a ga kine Madina yi a ko mun kiya, jambai ndara ga killen di mi gara gara na yi kuna sidi ko na gaga. Ala kulli hal, na l'islam undi, nan tuubi, a ga da dina kile mun na tambide wari da ina kuma un ngari da yi, nan gage takuranu mani mi. Na le na farin fa xatin bira sallallahu alaihi wasallam, na khalifa nu kuna xati haqqatin bira. Nga ni nan khalifa Abubakar haqqati ala bira, na Umaru haqqatin bira, radiyallahu anhum ajma'in. Yogonun ti a fatu Uthman haqqatin. Sayyidina Usman haqqati nanti fati yan daga kenya. Wa an ŋa ɲini Siratul Nabawi Muhammad Rida, ken ŋori an ŋa ɲini ken di nan tara 200 sine bira. Yo ga 150 sine, nan daga wara 200 sine, 150 soge ta ken. Nan giri 150 katta 200, 110, hoda ɲa 70, 90, 200 sine ma da diga. Jambire hadise ke gilla yere, Salman al-Farisi. A ti kam moxo. A ti, سمعت رسول الله صلى الله Nda Allah farisen ne mugu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. يقول A ga tini. في ذات يوم. Kota bane botodun tangande. وليلة. A do wuro, yani, ale, wuro bane do kiye, tampile do leer mun na xati. Ribatu ndangu maxa ken kota hadisen cigaye. Ribatu nemani, debe lora ku, debe xoro lora ku, taxanu benu gano, nangugundi wuti dina ni, sharia ni. Benya la ko unti ma. Parce que contrôle no. Poste benu ga lora ku, ndo lora ku, na sere be garo na nan ti, angiri min nan kona ngalli ni mani, sere be ga bakka, silama kunya nda kenta, anta, on ki a ko na riba. Sere buru maxari lemu silamin debe nga kurena maxari na leju. Sere be yimme bane bane gari ni alli ni maniya. Na, ken ko Allah subhanahu wa ta'ala ga da di salli Qur'ana. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Wori silamin de bulla ga denye. Galli mushriku be ga na ran mundu, kana anna lahi nun kina na garanti kina ni tanga, illo silamin de ko no illo silamin no gondi. Wucei, kada lahi nun kina ya tanga, a garanti ya na lo, magara wuce be nya anan bogu, kana gana lahi be gana magane, kana kinya ni magan kinya ma anana, atun tan ko. Kenya wari, lamin de mu kura kan to nyani. Postu nu nyani ya, ribatu tanga dano do gardu nyani allo tenda mo. Wala comme ça, jikku duren kuman su jikku na siro, dinan tangantu, imman to dina kumundi, wala na ko ko na to dinan tangantu kafin do ila kapana. Man na ro lahi no hu sere do, silamin na ka, hamas dina silama ummare na ka kamma, Hinu be xagan ta xabu ɲaana, a do silaminun ta ɲaana yiraame, différence ŋa xadi na xo. Ke hay, hari sa so no la ko i ga na jibi dabari ni, parce que ku jikunu ŋa mani gadu mane. Lemunu ku do ku woro wani sende ku kuri yi daga na, bisu ko an jigi daga wara, bisu ɲan diga deni wara, parce que jikunu mane. I ga ho hora gana, lemunu ku wara ɲan de ku kuri yi, i ga tangane, i ga ho hora gana su ti ka koy. I ga lemene daga no. Bisu ɲan da bonondi, yi wudde ku gari no wurondi, yaran ku. Ya ta ku be no si mana, ku be no gani si, sire suru ŋa ximandi, a hina ku ɲa daga na. Na, sere xore ŋuro mbane a daga na. Yanda lemunu ko hedden karana san. Na, silama ho ɲanda ke ko, na deben tanga, na deben gardi, patron coro ndo sere bono ndo finguru ɲangano. Sere na wu bane do ki bane ɲa ke ŋa Alla ga. A na ɲa Alla ga, an tuga den ta sere, an Alla. An na wen ka tere ni ɲanga. Aha. خير من صيام الشهر. Allahu akbar. خير من صيام شهر. An pasu si, kaso na hilan jume na koy. وقيامه. A da wuru na kaso ɲa ŋa wuru na ciki wuru ni kota su na nahile. Na kaso ɲa kota su an ga na hilan jumu. Sere na wuro do kiye ɲa tangande ŋo Alla da dina ke sababu nda silame non na handa. Ke a toxo ni riba. An na kota bane ɲa ŋa i bin katurani. An na hanna musu kaso na hilan jume. An pasu kaso wuru jalle na hilan. Na. وإن مات فيه. Gella kama ŋa na kara di. أجري عليه عمله. A gollen baraje ŋuruna kamma, sere be ga na kara ribaxun di, an baraje ko dina wari, an ga na gardi ŋa huɲa, ko kan ne tangande, gardi ŋa huɲa ni, i be ga na kara di. An golle ɲa, an baraje ta hene mo gondi a wono duna ga gili. Naam, wari an ga na ke ga na jige wa, i do sikki kinne Alla, i wa gardi ŋa kuma. An ga ra joppo, o da mu joppo sikki ga timmene 72 sere, 72. An barajen ta hene a, a bu ken noxon. An ga kusa kara, an golle ma ra ta ko. An ke ɲan kara, me an jarabi sikke barajen ta hene mo gondiya. إلى أن يرث الله الأرض. Keni fasamun ta ko gore bakke golle danŋa. الذي كان يعمل. A ga ni kebe golle ni. A ga ni golle kebe a barajen ga ni sahene mo be. Hara ga kara barajen ko tine me sahene ko. Aha. وأجري عليه رزقه. I na wori jaxen xawrundi a kamma, ka xani mo ɲen. وأمن الفتن. A, gella ga na bire. Sere an bire an makara. Alla na wori jaxen ŋurundan kamma na barake da wori jaxen. Alla nan dundu ken ŋa ko fitina ŋa yi, ulama nu ke fitina. Alla ga dundu ken ŋa ko fitina be fitina ko de. Kamane ga de mana sere be ga na bire riba ko an ga ra riba ko ɲa. Tangande ɲa Alla da, modurun tangande. Gella ŋa na kara, an kara seyidin pure, a noxondi, an baraji na continue sayini noxondi. An ga ra wucce be wutu Alla da, an da ken wucce kini Alla ya ma kara an bire, an golle ɲeme ko tabana gani, bito siti a gani, kaso a gani, an a tinne an bogu. Kamane ŋa ŋori jaxen continue na barake ra ŋori jaxen. Allah subhanahu wa ta'ala wa tangana dinan fitina ŋa, an ŋo kalla nan dinan to amma. Dinan jarabu Allah wa n kitini ken noxondi. Wori fitinan ko gore gore ni kara bire. Silamin kara bire, silamin wona duwawu noxondi an kalli tasu. An nan duwawu noxondi. Allah nan dan dinan kari kallen nan ɲi nan dinan gamma. Fitina dun jarabu maharanga an dinan ga dukana. Wori siran cetanu mun ga yogo na fitina kutanga. Nan bakanga, nan bundi. An ga mam moxo tu. An fay kusa na mamene ya na dango ko dabarini. An ga baka silama ko ɲimme noxondi tanga dimina baka du. Kallen na kusa daga mutano an ko mari jarabu ndandi na. Kallen ka annasu yub'athu ala ma matu alayhi. Walla an kara bire jangiro nan laga. An ga man kilen to ko dole nan tawhidan na ko Allah ita. An fay an ga na la sabe jangiro ke ga toxi a ga digi a ga mame. An ga ma tawhidan na ko kita na Allah ɲaga. An bay tella nan ne ba tege jar na bakka bi mogoy, kahirin killey, mushrikun killey, cara bagandey. A, hitina na kusan kita, mo ba le ngana kalle ngana Allah ngana nan mu mam bira dina nan kara ko na ko no. Ile gana riba to ndabari Allah wanta ngana ke shirko. Awa kaman tangana min al fitan. Naam. رواه مسلم. Ke kundu, ari Muslim bin Hajjaj, a da ri ti sahihu ke noxo. رقم الحديث 1300. 1300 hadise. وعن فضالة بن عبيد. Na wutu Fadalata bin Ubayd. رضي الله عنه. Ar na dungata. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nanti Allah faren alayhi salatu wassalam. قال. Fare sen nen jaabi. كل مسجد. Kullu mayyitin, sure su ga ri. يختم على عمله. يختم. I wa timmandinde ɲaana على عمله. A gollen kamma, yani sere su ga na kara, an go karata, an gollu, i wa an kayidun da, an malakan ni an do manu be sahana, i wa tampollo ni ana sindiri li an sahande ɲa. Ko hadisi be ga ti, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Donc, sere ndambe su ga na kara, an malakiyanun da sahande ŋa. An gollu ɲame, i wa kayidun sahanden kampendini, an go kara su lere be, sogonu be, an gollen xa su sigi, a su barajen sigi. Ganta hayni hinu be nuko. Na. إلا لمرابط في سبيل الله. Ganta, na. Wa alaikum salam. Karamɔgɔ ye hadisa do min kalan yɛrɛ ye do in kan. Ko silamɛ ka diina lɔn, parce que n'i lajɛ a kana na fɔ diina. Hakili la, i m'o de kalan. Ɲinan, an tora sugu la, cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen, miliyɔn 1 de b'a bolo, a y'a lamɛn ka ɲɛ, miliyɔn 1. A ka mana kun. Sow y'a ka miliyɔn 1 ta a kun ka to sugu la. Mais silamɛ la, a bɛ sali. A fana dimina ka taa ka sɛnɛkɛtɛgɛ fila minɛ k'o feere. Ko hali n'a bɛ kafira le, ko a bɛ miliyɔn 1 nin ɲɛɲini. Ko fɔ a ka a so minɛ. Bon, miliyɔn 1 taara, sɛnɛkɛtɛgɛ fila taara. Donc, a ma to silamɛya la. Mun k'a kama, a ma diina la. Wala a bɛ sali la dɔrɔn de. Mais a ma kalan kɛ. Da, o su da. A ka hadisa sabati. O su da fa. Parce que n ke y'a wari, ma mugu de, n y'a le kari. Da, hara misale ɲa ri ti, bari nanti Allah wa an kisini hitna an dinan nan to amma ti sira ni milo wa ɲa ali ji ba ga ga ni ko haya nda kai. An ga to ke mo da an ga na bimine. An ti ke ta hari ngan kafira ko. Il faut sere be ga da. Awa. Masha Allah. Arno kisini, arno kisini, arno. Parce que ti buru ɲanga an ga ma mo to an dina ɲa, an dina ɲa mo de. Sere ga na i ho ho di, i ga tanda sabari, a wara le, maxa girinde a wara. An pasangana xoro ɲani de. Parce que an ga na ta ɲimme na dimina bogu dudi su. An ga ma moxo tandi na ke hay ko. Parce que an pay tele o be dabari, a na ɲi an ke ta gemandina. Mais Allah mbat ko wano na sere to kun kamma, no to ko Allah ɲagana, Allah wo bisiru ko masiba ni. Jeri Allah ganda o kari no dinan manten ko kiten. Na'am. إلا المرابط في سبيل الله. An toro ngadi. A ti ganta المرابط في سبيل الله. Ganta sere be ga da du si ta Allah killen di. Sere be ga ni botorun tangande nga ribata huma. An ni tangande nga Allah killen di an kusa kara. Sere su ga kara gardi nga kunya Allah killen di. Ken baraje no. Soro ngana kara i baraje no di. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Kunyan koni. صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح. Gelli hari ku sikki su ga tanu ngani an ken kara murabita fi sabilillah, an ke barajen du mene. An ka barajen du mene kay. Sere su ga kara gardi nga ko Allah kille ɲani. Gardi nga ko no an kara di. An ke barajen ku ta hene ila yawmil qiyamah. Woro duna ga gilli, an ke bayi na gardi nga ko ni. Kanya kame sini an kara halle, wujune sini an kara halle. Ko sahaba nu be ga kar gardi nga ko ke ngane mene ba. Sahaba nu dangi sasa, wujune do kamana atisi. Na, kap, sekil nu kammi do na ato. Ko ga kara murabita bunyi, i barajen bin na sayne ko i ga jinna ya. Nan daga wara masna dun. Ken barajen da ko de. فإنه ينمى له عمله. A ken ŋa ينمى, i wa jidindini, نمى ينمي, ken ni jidiye ɲa. I wa gollen barajen jidina da. Anta to xota ŋa da bana de. A jidina da ŋani ya da. إلى يوم القيامة. Kata ma qiyaman ko, anda o do sigen ko dana. O do no ga gilli, gollun tuga den ko kinni. A gen xallen ta ara sene de. A ka hinayya. O ta su kontene a ga tuganay. Na. ويؤمن من فتنة القبر. Allah wa a dunten ŋa hunu furun kunnen jarabun xay. Fitnatul qabr. Fare alayhi salatu wassalam. A to na Allah ɲaga hi, a na o tanga furun kunnen fitina ŋa. Furun kunnen jarabu. Allah gando da islamin su sande. Ken ɲa ti annabi da ko sallallahu alaihi wasallam. A to ga na salli. An ga na tahiyya. Maxa salamu alaikum abadan. Hinu na kati wadi manga ndalla ɲaga nan kiso. Korma ko prese. Batiye. Ko kam batini batu ko tiyere. O hay golli kane. Sallu na maxa ɲo maxa karaba karaba. O ga na fombe ɲana aslin na ɲi bare nga do ɲamari o be. Xorona kuɲa dabari baraje ŋi di, kisiye ŋi di, tangaye ŋi di. O ga na hoɲa, Alla moɲa mare, fare moɲa mare, baraje ko. A wa ɲaana Alla kude xay. Tampi xa kuɲa ni ko. Annabi da ke ko, sere ga na tahiya, maxa salamu alaikum, manga na Alla ɲaga nan kisi hinu na xati. اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار. Riwaya mun yogona, أعوذ lonu bane su. وأعوذ بك من عذاب القبر. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. Na riwaya yogo, ken ta أعوذ ke kono diya, ken na ta, اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار. A na wawu le a ti killi bisi. وعذاب القبر. ومن فتنة المحيا والممات. ومن فتنة المسيح الدجال. Riwaya yogo na ti, ومن شر فتنة المسيح الدجال. Ko tun riwaya ni lo. Xa ko feno na xati, annabi ta ga na tahiya maxa salamu alaikum, an ga ma Alla ɲaga nan tan. Parce que عذاب القبر, soro yogo da na kari. Na. عذاب القبر, qabra yangan xata ŋa di fannan toŋondi tay, ko nema ŋa di, an wajibi an nan toŋondi tay. Annabi ɲimme ti, روضة من رياض الجنة, Alla ga do su qabru ɲa ken. A ti, أو حفرة من حفر النار. Qabra ni. Idan, sere be ga na kara ribata kundi, Alla wa an tangana furunkumme fitina ŋa. Furunkumme fitina panande mani, سؤال منكر ونكير. Malakenu hillin gorini tirni nebe ɲaŋo. An ga tora kitabi. Alla wa يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. Alla wa an deemana, an ne ŋo sabati. Naam. Aywa, ke ga ni hobe annabi ga do ɲamare, o ga na hure mulu nan do annabi ton do ke bane. Don ga na suga ɲaana, ke ga he a sugare. Barajen tadi, hure nta na hakki tadi, a ga kumbe ga ɲaana bidiya mu. Bidiya mu me Alla kudara. An ga na kitabin kisu, na wutu hadisi nunga, na lawra kutubul fiqh nunga, majani kunna hati fiqh kitabunu. An ga na ga hadisi nunga, al kutubu sitta. Kutubu sitta ni as-sahihan, kene Bukhari wa Muslim. Sunan al-arba'a, kone Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Al-masanid, al-mu'attat, al-musannafat. An go kitabi su, an go ɲini warini soran kina ngana ti kitabul janaiz. Kuren kibaren ba, na wutu gelli gelli, watte kalle watte gari, an ga ko sabarini nan daga wara kalle, nan daga wara ma kuren ga muri. A suna digame ɲamana kuren ga muri. Anyame. Anta walla kitabe su daga golle kono kenta. A su tella wara burunde ɲi. Xa ga na buru, xa ga duguta, a ɲeme. Hadisi baane ke no Usman ibn Affan. A ti annabi ɲi, i nda duguta guren bulunde ŋa, waqafa alayhi. A na sigi xabura ke kamma. A na ti, "Istaghfiru li akhikum wa salu lahu tasbita, fa innahu al-ana yus'al." Ita, a ɲeme. Annabi a ma ti xari de. A ma ti xarona xabare ke sumure ɲa de. A sikki a ta wa na ti xara Alla ɲa ga xa mare men da Alla na ɲamba ma xa na ni men tawati. A ɲeme. Ken petina a nan do liyo na men xabura ŋa, o liyo n koray. A, o nta o n koray ayi. Ho ho ga ɲaana xaburan kamma burunde palle ke ga he, bidiya ɲaana kabanda ɲa. Baraje nta di, huren na hanta di, xa kumme ga ɲaana bidiya ŋu xa da xa junu. Xa go ɲaana Alla ma ko na ga da, bare ma ko na ga da, hay me ko be kasuwani. Indro kuti ne ga ɲa bidiya ɲaana kaba, bidiya to haram ga ɲa. Hay ho si bane ta bidiya no. Tayyib, ko be ga huren na hana ga na bulun nan duguta. Bulunden bu ɲa ta baraje ɲa. Dalile tana wa ke ŋa fare alayhi salatu wassalam, i do setu ho ngari, i wodo ga na bare ŋa, i do setu ho. Ku do na fare ngero ta yan setu ga na. Ama dunya. Te i do setu ho keri ma kabura. I go bulundi, i ga duguta. I go daga na a setay. I da tirindi a ti malakiya no ɲi badendi, i wi tan. I ke ta sete setu ho. Ko bulunde, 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 malakiya no daga, anna mani da wono. I ga di biri an joppa daga de. Amma xa hare ɲan do. Malakiya no daga. Malakiya su bari bare ni islami, bare hodo malakiya no wana ɲana ko. Bulunda no ndu ta malakiya no daga. Wange ko be mani buruno. Bidiya wolle, anda juno. Ho ho ga ken palle asu bidiya. Baraje. Idan, A ho be o ga n xawa burende mana tay, nan ciga kamma annabi ga da kebe ko. Ken kure ne dinanti xare ga cigi, xare ga ɲori. La, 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 la. Ga bulundanu ga duguta ta ho, i me bulunga ti duyi. اللهم اغفر له، اللهم ثبت منطقه. Wa ɲa kai, sere ga be li ka ta kenga. Faren mana, sahabanun mana, an ta kitabe ga. Ken su kana hankali, aka ban mori kitabe di. Wala ran ta ko ina ngade. E gare ta kitabe di. Hari Israel an kam masala nu be no gana do bi an kitabe no, an ta hari kun kitabe lam, hari masala lam ne. An ta wala kitabe. Kitabe in judiya, o maxa xara bure kam. Ne ku ma de ko fay ko ay. Halla wala ko ten no ko ni Muxtar Khalil. Daga janaizum baya na ko. Atini ke kabeya. Ati Qur'ana, ati seren ta Qur'ana xaranga bure kam ma do yonki ngana ime. A kara halle yonki nga bogu nan du dan ta Qur'ana xaranga kam. Wala ala qabri. La wala ko ten. Ha. Anda sikka qabran ka kamana Qur'ana xara. Soro ku be ne ga dire ni xaran, minen Qur'ana. Nda ɲana, su ka bande ɲana. Kitabe, anda kitabe ni de. O da wari wari me maxa tan ni yani. An gona patay, wa ya anga bidiyan ke ɲa tan ni, yogono an butte ɲa kusana bakay, bona da bari yogo be bakay. Ke de sere ana bo bakay. Allah anda kaba da bari. An gana tuubi kallen kane, o walla be ɲene no. Sere na golle ɲa, o na hango ko be de, plus o na ko me da na Qur'an ni me da. O na hango ko be. Idan, a sirri ba ko o na ke ɲa fasangun ta ko. Dinan gardinga ko. Awa, wangi sini guru ko me ɲanga katanga. Ardalan ko nda ko innal mu'minina yuftanuna fi quburihim wa yus'aluna. Na wala, a ga fo risala na sanno ko. Mu'minin ngana kara. Jarabu nga kitane kaburane. Adi jarabu ke ti fota na i wa sirindini. Malakiya dum orina sirindi, hino sikki. Te, anga to wala mo ko tina kato na kato hede. Sikko. Sirindi nde kaburane, hino sikki. Fakat. Idan kenya da ali usulu salata. Nyame, man rabbuk? Ma dinuk? Ma nabiyuka? Nyame. Itini ke da al usulu salasa. Leslu dun ciki. Am kamani ko, an dinan ni mani, an ga nabi ni mani ko. Hata mbanci be no ga tini, an Qur'ana, an dallen ni kanni, an qiblan ni kanni, aslin da ku. Parce que ba ko ka fay, na ɲa kara ko. La aslin da ku. An dallen ni ma daliluka, ma qiblatuka, dalilen da ku. Al asl ne salasa kay, man rabbuka, wa ma dinuka, wa ma nabiyyuka. Allah wa tora sugo xaburandi, jarabu sugo xaburandi. Rebe gana kara murabitan fi sabilillah. Allah banta gana. Allah gando tanga xaburandi. Sunan Abi Dawud, a da ke hadise ri. Sunan Tirmidhi xa da ri. قال حديث حسن. Tirmidhi nga da ko nan dugu ta ti hadisu ke martaba ɲa ni hadisu hasan, hadise ke hadis sahih, hadis sahih ɲa. رقم الحديث 1300. 1301. وعن عثمان. No ko Usman. رضي الله عنه. Arne duma ma al khalifatu thalitha. قال. A ti. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nda Allah faren mugu sallallahu alaihi wasallam. يقول. A ga tini. رباط يوم في سبيل الله. Kota bane botolun tangande Allah killendi. خير من 1000 يوم. Khairun, ken ɲa pasumbene 1000 yawmi, 1000 kotay. فيما سواه. Hondi ya tananga. Hoti ke ari hinu hilliya. Allah dari ti hibare ni Qur'an. Sunna nga na ni faren kadari ti. 1000 kota. Laylatul Qadr, Allah subhanahu wa ta'ala bi khairun min 1000 shahr. 1000 xaso. Laylatul Qadri, a ken nan pasu 1000 xaso. Sere be ga gana kota bane ɲa ribatan fi sabilillah, an pasu 1000 kotay. 1000 kota, sinon cikki mankene honne. Wori sine suni kamo sikki, tandume. Na. Sine su, kamo sikki tandume. 1000 kota, ay kamo ku sikki sikki kamo kam. Tandume ke be ga sino ku sikki kamma kenja me 130 kota. Donc, kame ke na bagadi, a na humu 30 kota, 30 kota na sawu, sinon cikki kam. O hono ke ma koy. Kere be gara kota bane ya, ribatan fi sabilillah, ibtiqa'a mardatillah. A hono sino sikki bire ka funga an ga nta dini kamma. من الميزان. Jalli mizan da, a baraje nga ko be na hana balansen di, golli siren balansen di qiyama ko. رواه الترمذي. Tirmidhi da ri ko. قال حديث حسن صحيح. A ti ke hadis sahih, hadis sahih te ɲani, hadis sanadun li kille hadisun hasan. A ko hadis hasan, hada ko hadis. مصطلح الحديث، يعني الحديث الصحيح والحديث الحسن، حديث ضعيف، هذا هو منين الحديث الحسن. ها؟ Balance. في من المنازل. A ke da ɲa manazil ɲi, ke da ɲa mizan ɲi. فيما سواه من المنازل. من المنازل. Ke ɲa hasan te jalli yan kadingiranu. من المنازل, yan kadingiranu. Manzilu, mufrad wa nga tini manzilu, yan kadingiranu. Musanna nga fi mahalli rafa nga ti manzilani. في محل نصب وجر nga ti manzilayni. Ana yayi. Jamu manazil. Manazil jamu manzil. Kenne yan kadingiranu. رقم الحديث Bimana titiri do daraja. 1302. عن أبي هريرة. Na wutu Abi Hurayra. رضي الله عنه. Alla gandu mata. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla fare tenen jaabi alayhi salatu wassalam. تضمن الله لمن. تضمن, Alla sanqawtundi serenda. خرج في سبيله. خرج, ken kamanga bogu Alla killeɲa di. لا يخرج إلا جهاد. Hoho nta bagandini kanga nan daga ganta jihad. في سبيله. Alla killendi nan daga gajadi dinan batte. وإيمان به. Ado tongondi ay ike Alla, imani ganka ho ɲanda bagandi. وتصديق برسله. Ado tongundi ndey ti farunga. Wari imanu ne ke ɲanda tongundi ti Alla yi, anna tongundi ti farenga finu kutunne. Imani ganka ho ɲanda denge, a daga gajadi Alla xay. Alla da hay lahidu mutana. Hinu kam. فهو ضامن أن أدخله الجنة. فهو, a ken kamanga ضامن, a sanqawtundenni, bimana Alla da lahidu mutana, أن يدخله الجنة. Nanti na rodini arjanna. Na. Aha, bane. أو أرجعه إلى منزله. Gel walla ina illa ni kati kan. Ma an gana kara jihadu bai fi sabilillah, an soyri bure an ɲa da ŋujina arjanna. Warti soyri buru. Alla be hinu kumani me wudida. Soyri buru hinu karagi. Kenya le hadise nga hinu karagi. Fare ari riwaya nga sallallahu alaihi wasallam ati hinu karagi. Alla da kuɲa seydi kure ɲaana, ama kuɲa nabi ɲimme da, a me ɲa xey fare da. Kunna seydi kure ɲa. A ti seydi kure ŋono kara yonki ŋana bu. Ay men da i dutunu i kara. Anda a bakka du xala yani janna. Ana dutunu nanti ka jari haga kara. Kenna yonki ɲina arjanna. Ba. A ti ke Muhammadu gana kara i tina إن محمد قد مات. Xa seydin kura Allah subhanahu wa ta'ala ti, xa maxa ti soro na kubenu ga kara في سبيل الله أموات. بل أحياء عند ربهم. Allah to maxa ti da. Haqiqata annabi ga fati sallallahu alaihi wasallam, a ko ni a da ke digaame ko nanti gana kara i na kono. A ga fati Abubakar na ko. Umaru ga jarne hakre ko sangu. Fare Abubakar sigi a wati, من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. Fare na ko gella biran ta ko Seydou Ibrahim martaba. A ti ke Muhammadu gana kara ko tabe sikki a nanti Muhammadu kara. Mais Allah to maxa ko Seydou Ibrahim killo. Na. Seydin bure la yukhassas. A ti ke Muhammadu gana fati, a do annabi ɲimman kutuntu. I ni yanqiniya, bani. Hillandi i ni kasankana. Sikkandi salliniya. Seydin bure unta yanqini. Anta kasankene, salle tanyana. Ko hiro karagena seydin bure bani. Murabitun, seydin bure ɲana, an gana karani seydin bure ɲana. A ti kam moxo. Hay, buturun tanga den daraja da fasan da da sitiri ɲa ko. Gelli, a kama ngana kara. Lahidu dun de nga murabitun da sere daga kusi ti Allah killen di tangande. Jihadu yemme ngana. Anda kara ta arjada. A gana idu tunu ti kara, ayo ki ngwa arjanna, ina ro arjanna di mubashara. أو أرده أو أرجعه، riwaya na arjini kay. أو أرده أو أرجعه، ina sagandi, kati kanga ga buguna daga jihadu nga, ina selo katu da ɲaga da gana honnonni, andan kani manna sage, Katta an kanna, an cire na ran kanna. Kun hilli la yi, daga jihadun kuriyen na. الذي خرج منه. A ga bogu ka ke be ni, i na illa ni katti ka ke, a kisinte, n birante. لما نال من أجر. Fo be a ga ra kita gelli tubabe. أو غنيمة. Walla la ke na bure, i ga ra na bure be kita jihadun di, ganima i da taxandi a di sadan kita, a di baraji goren xa ille katti ka ŋa ma kara. Ke lahidu tunten ŋa da, walla na kara, an ga i tunu ti kara wari janna noxon di, doxon xasu na do ke ni. Ke lahidu tunten ŋa, المرابط للمرابط في سبيل الله. Aha. والذي نفس محمد بيده. Faren paxa kuna Alla ke be ke Muhammadu yonkin ga maxa. ما من كلب يلجم في سبيل. ما من كلب, jogiye tagi. Ken ga jogini Alla killen di, seren go Alla golle ŋa, an go Alla minni, jihadun ho ga ni fi sabilillah ɲa. Jogine be ga dan kita. Ken jogi ho hontan kita. في سبيل الله. Alla killen di. إلا جاء يوم القيامة. Ganta kamangare ni sigen kota. كهيئته. Joge ke ni moxo ɲa. كهيئته يوم كلم. Yawma kulima kota be ga da jogi, ga da jogi bakka kay ke ni horo kay ni ko jarne bakka yi moxo be de. A ga ran kita Alla bi ɲa. Yawmal qiyama an na gilli xaburan de an li an joge ki ka kundu. Ni moxo ni. لونه لون الدم. A nonen ni horen none ɲa, joge ken none horen ɲa ni a ga jarne bakka horen ɲa, lawnu. وريحه ريح. ريح المسك. Xa na tan kolo ɲa xasan nan bakka. Reho, ريح المسك. Wara da ko nanti tolliwu hilli ɲa Alla da ɲiɲe de a den kam. Tolliwu hilli wo bakka hadamaren menga. Kuna linga Alla de, gana bugu Alla killengi. Ya ganji, seren na miri Alla binga nan wini manya ganji ga bugu nan tolli ɲiɲenga. Kengero ɲiɲa huntu be sehindi. Kunda gana ro balance ɲa de yawmal qiyama Alla jolli na sera buɲenga. Nan tangu min khashyatillah. Ado idan jogi Alla pindi furem baganga ma ga tolli ni ɲiɲe. Kengero ɲiɲa huntu be sehindi ma qiyama ngara, ma balance balance. Kulli ni Alla ba. Adi, ini illi nga Alla da قطرتان، قطرة الدم وقطرة الدموع. والذي نفس محمد بيده. Kuna Alla kebe Muhammadu yonkin ga maxa. لولا أن أشق على المسلمين. A ga na ɲa ganta xa xotono silaminun kamma. ما قعدت خلاف السرية. Ike Muhammadu nta ta xoto kurulle mujine ale sariya kame gajaɲigo. Annabi ɲen ta gaba daga na kundi, ya du jok seranu, a ɲi daga. Ay me na kun kitte go ba ni na daga. A silamaxu ngari ke ta ga place. Kuru xore xore fare ɲi me tele ke. Tampille do kuru xoro ku ɲeri ay me daga su. Tampille do kuru xoro ɲi sabake annabi me bugu ke. Kuru xore le be ga lagari me annabi me daga ni a ken na sabu kan ga jani ɲa jeli na ri ken de daga. A ti, a ga nta ko xoto silaminun kamma. Hari kamen sere ga n xawa telle Kureysi, wari kamen sere, a na giri sere ay, na ga dige dingira yo ga daga daga. Fare ni menta telle kundi. Ken ga na ni ga he, i ke menta ta o, kamen go ta telle ga jalla su, ya nabi me ga to halle. Ini yiri ga na ka di me. Kay ga na ni hari kurlum bujine su i men na. Sahaba nun da ga nabi daga jihadu may kunnan to ta. Jihadun xasu ye di jaman su daga yimme. Jihadun yogonu, jihada jini kamo yini sere ida na Nigeria. Kamo sikki sere ko Abi Ubaida bin Jarrah, Amir bin Jarrah, Isa, Simal Libane tamare da tuji maxa. Sila handanga, jihadu kebere kamo sikki sere. Ari Idrisse, digande ga ɲame Allah ga la hoyo ko bagandi maxa fangendi, Allah wari ka ni gara so ɲa ida. Bon, kun kundu, annabi na soro yiga, i hata, a ga laginga soro be ni, a na ti sira kay. Xa dan ga da wari kun ga telle ni ke me to ko yiga na daga na. Jihadu fasamun ta ku be ga da. Ken ni ke ari be ga na tin daga sahaba mun ko tun ta na ko fi hal. A ga su daga yimme. Se tu hodo ga da nyom ken to sila andan ta na ken jiba. Donc, kudo an sahabanu an kati tongoni di. I ga ra soro benu jaate na xiri seriya kunna daga i ke yimme ga bante ta, soro benu ga bante a wo bure. A fare ɲimme ken nan daga ke nan ti soro benu ga kunna to koyre. O ma hata ni ke killa sunna ka. Fare ɲimme wa daga do ni sahabanu la daga muɲini. Ken xotono sahabanu kamma moxo sire ni degu. Ken ciki yimme ga lemun degene i ke yimme ga tangarni. Ken ɲa le kulen daga le moxo. Naam. تغزو في سبيل الله أبدا. Ken gu daga nan gaja Allah da Allah kille ɲi. Ken ti ken na ko xabara. A gi to ko ko wuju ti ken. ولكن لا أجد ساعة. Ay ken to yiwe ke. فأحمدهم. I gi islami nun tu nan tari gaja mujinne anani sewa katudanna. A sura wa daga. Ken ke wori ni maxa. Wori jihadu wa hadaji ni sharti nga be ɲa. Wori xa ga na ti wujine sere daga. Wujine ke sere gajambo, xa ga hobe i ga na, xa sila handa, ke suja sere gene ta batiya. Kella ta kitene haqqati. Yire do selo katurangu ba kun tida. Ila ga su fuda sunna. Aha. ولا يجدون طاقة. I kun xaranta yirwaye kita i yonkindi sondomendi. ويشق عليهم أن يتخلفوا عنه. Ay, yirwaye ti kun ɲimere ga to sahana daga na. Awa xoto ni kamma, i na fata ko janna da le ke men daga ga jallanga, i kun nan to ya le ke mo ɲani kamma ko. Ken ci ga bandene, ko be ga lahi siranja ko ita, i na soronja du bagandi, i na i mankeriya, i ni wara kille sunna daga. Na. والذي نفس محمد بيده. N kuna Alla kebe Muhammadu yonkin ga maxa. لوددت. N xani. أني أغزو في سبيل الله. Nan buti Alla killen ŋa. أني أغزو. أني أغزو, nan gaja Alla killen ŋa. فأقتل. فأقتل, i ni n kari. ثم أغزو. Sagin na bire na ille jihadu ɲa nan gaja. فأقتل. Sagi i ni n kari. ثم أغزو. Sagin na ille bire na ta sikka. فأقتل. I na ille n kari. Ke kundu, a di na annabi seedin furaxu ndarajan da wo a xeerin na tanna. I ke na mulla i daga i ni n kari, i na ɲille birine i ni n kari, i na ɲille birine i ni n kari, karatanu mani. Wori karatasu, ken ni duran daraja ni duran baraje. Sere nta telle laxara, a ga ri janna kitta. An go tiri nan ta wayle ne katta duna i baga duna. Ken ta ma seedin fure mbane te. Kahirun, o ga ni ille duna sage yan kanu kenne jahannama du. Jahannama du ko ɲantini har aranga no illandi, لو أن لنا كرة. Ka ho ga ro arjanna, i ga na do nan saga ni kata duna wala duna su su nan kalle adi ni gudo ho a duniya ya dindo duna. Ma seedin fure, seedin fure nga mu layli duna di ɲilli kat. I ɲille gidanga fi sabilillah, i na ɲilli karni khadi i na seedin fure hundar jangita. Nan ka hudar jahannam. رواه مسلم. Sahih Muslim da ko. ورواه البخاري. Bukhari xa ri ti. بعد. Bukhari da ba'du hadise ke yogo ni Bukhari ni. Mais a ma ti man do ko Muslim xalle ya. Ke ga diga men do ko. الكلم. الكلم. Al-Imam Nawawi ya haysene, parce que da ke la dun kina kay jalli al muqaddima nga. Nan ti luga ko to be nun dari. I ga da du ta hadise nge wala ko tafsir ni arabi fusaha. A ga ti al kalimu jogi, hay ke ɲa tafsir. Jogi ɲa wari jiro hani, arabe xambangante nga suga. Kalim logo ɲa. Kana tanda kalimu, ke ni jogi. رقم الحديث 1300. 1300 hadisi sikkandi. وعنه. Na wutai. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla fare senne jaabi, Alla ganda ti gana kiti. ما من مظلوم يظلم في سبيل الله. Joginte tadi, mazlum ala wazni maf'ul. Joginte tadi, sere ke be ga jogi. Na ni wari na kaman jogi Alla kille ɲa. إلا جاء يوم القيامة. Ganta garini sigen kota. وكلمه. A jogiye ke. يدمي. Hore nga bakkay. لونه لون الدم. None keni foren giya ɲa. والريح ريح المسك. Xasa ke be ga bakkay time ke, kene na ta kolon time ke. متفق عليه. Bukhari do Muslim su anda ko kundu sahih mu kuma. رقم الحديث 1400. 1300 do hadisi naxatandi. وعن معاذ. Na wuto Muaz. رضي الله عنه. Arna dungata. عن النبي. Na wuto annabi. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وآله وسلم. قال. A ti. من قاتل في سبيل الله. Sere be nda gaja Alla killen di. من رجل مسلم. Ha? من قتل. Sere be nda gaja. من قتل في سبيل الله. Sere be nda gaja Alla killen di. من رجل مسلم. Jalli sere islami ɲa ni. طوق ناقة. Ha? فوق ناقة. فوق. فوق ناقة. Wara ga na ɲa fawqa, ken ni kamu ɲa. Ken ni zarfu makani ɲa koy. Fawqa, kamu. Fuqa. Ken ni ya kombo, an ga na kamu, an ga na hon kamma, an ga kombo ke futunu tabane. Soninko na ti sedinde, sedindi tabane. Futundi tabane, wuccoxo sogoni bane. Sere be nda gaja Alla killen di, masala, i be ga ra militi bane ŋa gaja Alla fi sabilillah. Fuqa naqati. Ɲogomen kombon futundi bane xamunde, ke yani fuqa. Alla ko Qur'ana, fama laha min fawaq. I be nda gaja Alla killen di, hari wuccunne, an ga ra fi sabilillah, a ɲa militi bane. An ga ra gaja Alla killen di. Aha. وجبت له الجنة. Arjanna wajaba kama. Na, sere be ku ga ja fi sabilillah. An xente miniti baane. Jihadun di kuru ko miniti mati me idan kan ne ɲere. Bunne li ya kan. Ke da ɲa ma, ja amari miniti ɲa ke ɲa. A ɲa foka. Takke ma ɲa ka, hari xal gongon te ŋa me ɲa maru ma hari kini, bunne li na lanke la ntama. Ay baran kita jihadun di ke dalla yi. Sere be ga dalla killen di, ucunne an ka. An toxo birene. Gajaŋe ke ga ɲa la, arjanna wajaba tan. Na. ومن جرح جرحا. I ga na sere be jogi, jogi. في سبيل الله. Alla killen di. أو نكب نكبة. A ma ka manga simbi nakibini mani, a ɲi metere nte ɲani jure ani dan jogi, fo gajalle mo, ka ha gemanga, bunne gemanga, amma kara me an jogi. Nakem, ken ne a ɲi metere nte, an ko bi gide yi, an mare kumbali, an konti boy, a dan jogi. Na. فإنها تجاء يوم القيامة. Kun joginto surini a qiyaman kota. كأخضر ماء. كأخضر ماء. كأخضر ماء. Ko fompo melente ŋa hore ke betexente ŋa a betexente ha. A ga ni kunnunga. Dunari hore ke ga baganga nan betexe moxo be. Siyama anda ni kutu. Na. كانت لونها. A none ke? زعفران. Ken ni za'faran ɲa. وريحها. A time. كالمسك. Ken ni misku ɲa, wari a ga ku filli ti mani ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. O maxa daga simma, sere be yimme ga jogi. An yimme birante ɲani ta, an ŋare kumme di, an ŋare sol gide di, hoda ngurunga si an jogi. A na o maxa daga simma ko daraja ntan nan ke da, i ga ti sere be ga na jogi jihadun di, i na do a gajalle manga da jogi. A ti a yire. Hara ɲimme ga continue nan jogi. Hara ɲimme ga ware hodi ga dan jogi. An jogi min na fi sabilillah. Ken ɲa ko. An ga jogi hi kebe di. Allah mi ɲani jihadu ɲani. A so a tuga ni bani. Qiyama. Hore ke ga dan be ta moxo be. Qiyama anda be ta delli Allah jonde kullunya. Hore ŋa ɲa ŋari tendi ya be mure. Men na ko lo ɲa ma sanna bakke. رواه أبو داود. Abu Dawuda da di kutu. والترمذي. Sunan Tirmidhi xa da ko. وقال حديث حسن. Tirmidhi ti hadithun hasanun sahih. رقم الحديث 1305. 1500 karagandi. وعن أبي هريرة. Na wutu Abi Huraira. رضي الله عنه. Arna dungata. قال. A ti. مر رجل. Igo ɲogo dangi. من أصحاب رسول الله. Ken ɲigo na gelli faren sahabanu ɲa. بشعب فيه. Na. بشعب. بشعب, ti gide kille. فيه أنينة. فيه, awa ken gide kille di. أنينة من ماء. أنينة, fonninne gelli jinga. عذبة. Ji gelli ge ɲani, jilli ge ɲani, i be ga ke hede. فأعجبته. فأعجبته. A da kayya gari, gidin killu ɲani, gidun na. I ko ke ga dangini no. Ari jini ho wuru. Jini ho wuru, jidu kuna ga, jini mura yo wono, jini kuma gabo. Ko ji seppe seppe to, an ga di wa kundu ba jini jini. A senne, jini wa wuru me ma gabo. I go siti ga sigi na non pay, non pusa linga da. فأعجبته, a kaba pay, di mana non linga da. فقال. A ti. لو اعتزلت الناس. Ha? لو اعتزلت الناس. Nke ga n sure bakka soronga. فأقمت في هذا الشعب. N ga ri taxu ke gidin kille di ya. ولن أفعل حتى استأذن رسول الله. Bimana, i go ke no gunne ke di, a ri gidu ɲana. Gidin killun naxa, ji ɲogo wano a ga wurunu. A kusa jali non ta den, parce que sere la warni taxuno, ku dan nan jali no xon ta ji ŋa no lesa. Ken ji ŋura an ta kutini, ji ga be heme an ta kutina wurunu. Talasi xawna Allah ga soxono, na buguna ɲa ga na Allah ga ɲana no ji konto en tano. Non kusa dinga ta. A ti ke ga la to soronga o yi taxu yere. Ke gunne di yere, parce que dinga yere, taxura sire ɲani. Xa, i ra nta ke ɲana fare ŋa birne, mi ga na fare ŋa birne. Yalla ga na killen kini. صلى الله عليه وسلم. وذكر ذلك لرسول الله. Ari ken moxon ko annabi ɲimme nda nanti ke da dingira wari gunne ndi a ta den na lige da be. Est-ce que i ra wa taxunno? فقال. Faren da da. لا تفعل. A ti maxa ɲa de. فإن مقام أحدكم. Xanu banu be saxe. في سبيل الله. Alla killen di, an sigira Alla kille ke di nan toxo debe xore ke noxon di. Alla ngolle jihadu ŋa na giri an ŋa di. An fana si jihadu ke noxon di. Alla mkindi. أفضل من صلاته. Ken ɲa pasu a sallen ŋa. في بيته. I kalli. 70 عاما. 70 si. Naam. Jihadu nga giri an daga. An baane palasi jihadu ke. Jihadu ke nan kalbe kota baane. An kalbe bito hilleya. An go palasi be fakka, an baane palasi ke nan patanda 70 si ne jihadu ganta. Yani, sere maxa boxe bakka silaame no, an ga na ɲa an ga jama ke ni. Sigira no ŋa, hara ga na xenpe an go jama ke i riga i ga bondini ba. An na lampuntaxu su sigira xoore ŋa ma koy. An sigira ke, an ga na bugu jama ke, an da ken sigira bono. Na, amma wari nanti, sallen jappa ŋa na sigi. Sere be ga na sappa ke kutu, Alla dan kutu, من قطع الصف قطعه الله. Jama, sere be ga na sababu i da fote bagandi jama ŋa. An da bone xoore mutu wa. Jama, silaame jama ke ɲa ga na koso. Lo jugu an ɲa na ke bagandi lo jugu be aragante ŋa ni Alla ba. Hanni men maxa sugandi daga da ɲon killu mudo na buru killu nanti na fote bagandi jama ke silaame jama ka haju ŋa. Ya juma ŋa an cigiranda, an meccenda, an tuwaxunda. Silaame ɲa na nan togo yo, o jama ɲa gabe ni. An ke ŋa na bogo yo, an bogo ya. An ba ke ke, an bala sike dura kuma. Soro 10 li ke, kun soro 10 ga nda jino, ɲa na soro 10 do bani. Serra ta bala sike ko. Ida an nan bala sike paga, ke ɲa pasu an baane daga an ga an kandi, 70 si nan go salli. A ga daga kunne gedi, nan ta ko ke jogo de beyno. An ga salli ni ke. 70 si ne an go jama ke da an go an cigiran paga ke ɲa pasu ke. Na. ألا تحبون؟ Ha? ألا تحبون؟ Fare ɲi le tini xanta xane ni ba. أن يغفر الله لكم. Alla na xa fare ɲa xa da na ɲa paga ma. ويدخلكم الجنة. A na xa rondi aljanna. اقتلوا في سبيل الله. Xara jihadu ɲa Alla kille ni, sere be ga mulla Alla na xa fare ɲa ŋi da. A ni rondi aljanna noxon di, gaja dan di na. Jihadu ɲa, gaja ŋa ke na ɲa fi sabilillah. جهادا في سبيل الله. من قاتل في سبيل الله. Sere be ga na gaja Alla killen di. فوق الناقة. Ɲogomen xamu wucce, konbon kutundi tabane wucce. وجبت له الجنة. Aljanna roye ŋa de bada. رواه الترمذي. Sunan Tirmidhi da ko. وقال حديث حسن. A ti hadise ke ni martabanne hadisun hasan. والفوق. I ga na tanda fuq. ما بين حبلتين. Amma ko be ga xamu bil na ga na wayi fakari na tafsiran da i ga na tanda fuq, o ku Soninkon na ti konbon putundi bane. Ma Soninkan xanne ɲi mani mani, seytundi ta bane. Na futu ta bane, na seydi ta bane. Ke ya toxo ni fuq. Aha. رقم الحديث 1300. 1300. وعنه. Na wutay. قال. A ti. قيل يا رسول الله. I ti Alla faren da. ما يعدل الجهاد؟ Mani na jihadun ke ɲoran lemma? في سبيل الله. Fare ga da jihadun martaban ko, na martaban ko, na martaban ko. Sahabanun da ŋari jihadun na golle tuwa kane. Est-ce que Alla batu golle wano ba? An ga na ke ɲa, a do jihadun barajen ga ɲerno fi sabilillah. I da faren sirne. Faren ti da. لا تستطيعونه. A ti xaranta da. Ho wano wada ga ɲerono. Xi ga na ko na xa da xaranta da bari. Xa ba jihadun da bari ni de. Xa golle be baraje la ga jihadun baraje ɲoralle ma hum. Sere ga nta ken da bari. Awre ni na sani. Parce que sere ga nta be da bari ni. Ken ga xonta no. A hari na ko na. فأعيده عليه مرتين. فأعيده. I sagandi tirindinde ke ya Nabi kamma tano yille i da tirinde kati. Ko wano a do jihadu baraje me ga kitani ba. Ta hilla, ta sikka. أو ثلاثا. Man xa ta sikka. كل ذلك يقول. Ken cuwa watini. لا تستطيعون. Xaranta da de, ko be baraje la ga kiɲene jihadu baraje me, xaranta da bare. ثم قال. Ta sikka de gara tirinde ke. مثل المجاهد في سبيل الله. Jihadun Qur'an Alla killen di. كمثل الصاعق. Awa ko sumana. القائم. Turon cikkana. القانت. Battana gani. بآيات الله. A ti Alla ayanuna. لا يفتر. An sumen ta kudini. لا يفتر من صلاة. Ha? لا يفتر. An tan lampunu. من صلاة. Baki sallage. ولا. Ha? من صلاة ولا من صيام. لا يفتر، لا يفتر فطر، gella ga na ɲi tayi ɲayi. Tayi musanna, ken ni lampuye ɲa. A ga na ɲa tayi ɲa, ken ni nan sumun kutu, a sume ke, an ti sumen kutu. لا يفطر. لا يفطر, tayi musanna, ken ni lampuye ɲa. Fato, lampuye. Yani, an ta lampuni salle ke di. Gella ga na salle jigindi, an ta lampunu de. Nan xara, nan ruko, nan sujudi, nan giri. Arkanu kulli, salamu alaikum, wa na ile gili. وهم لا يكفرون. Ken ni lampuye ɲa nta hata dun kalla. ولا صيام. A ma ɲa sume ke xa, an ti sumun kutu a xa yi. Sumen kontinante ɲa na bana. حتى يرجع المجاهد. Ma jihadun Qur'ana ŋa na salle, sere ra wa ken da. Fare ni do ke a ti sere ra. Yelli be ga mulla na jihadu, nga janna mun baraje me kita. Jihadu gumun faxa giri sasa i haxa demare i daga. An xa da in salli jinnutu, an na harami kabari. An cumun de ɲani de. An dan cumun kutu, fo, manta sumen ŋalla mi galli. Sallen kanta walla, an ga na sigi, arakanno hille, an na salamu alaikum. Arakanno hille, an na salamu alaikum. Fajiri ŋa na kiɲe, an na suguri. Fitiro ŋa na kiɲe, kiyen ga senu, an na cumen kutu. An da cumen kutu ba, Allahu akbar, an na kotine sallen. Wurondo kiye an salli ɲa. Assalamu alaikum, Allahu akbar. Joxin daga inda ranga, an daga joxen. Ija hakkate ŋa na kiɲe, an na yige. An ga dugu ba salliti. Kabari, salamu alaikum. Kuturi nan tukuri, ke bane. I ga ra bito tammiya ɲa, i ga ra kasuwa ɲa, i ga ra sine ɲa, an xa gollen ni ko. Ana kiyan ti fare, a ti xaran tana. Ho wono, a baraje la ga jihadun baraje ille, ɲoran lemma, ko ne tere den lay. Kolla na ti. Allah kille. Bukhari ma Muslim sula ko kumbo. Ke hay Muslim ko ni mo ni. في رواية البخاري. Awa Bukhari riwaya ni. أن رجلا. Nanti sere yogo. قال يا رسول الله. Ken ɲa ti Allah fare. دلني على. An xa nanu. دلني، دلني على. Dullani. Nkanda. على عمل. Golle kamma. يعدل الجهاد. يعدل الجهاد. A ga jihadu ɲoran lemma. قال لا أجد. Faren ti nta ken kitana, iya ga ta ken tano. لا أجد, nta ken kitana de, golle be do jihadu la go je go baraji di. Iya ga ta ken ga ken ga. ثم قال. Sabe go ke ille tini. هل تستطيع؟ Faren ille ti go ke da kani, yali Allah wada. إذا خرج المجاهد. Jihadun Qur'ana ŋa na bo. أن تدخل مسجدك. An xa na lammi siden. وتقوم. An xa na cigi an na salle joppa. ولا تفطر. An ta labbunu de. وتصوم. An ga sumunu xa na. ولا تفطر. An ta minni de. فقال. I gonti. ومن يستطيع. A ti kolla na kenga. Yero ta kenga ya Rasulullah. Yero ta kenga. Na. Bukhari riwaya na ko kun suni mana bane ke. رقم الحديث 1703. 1300. وعنه. Na wutayi. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nanti Allah fare. قال. Fare sen jaabi. من خير مآيس الناس. Awa gelli soron bira don fo sirenga. لهم. I da. رجل ممسك. Sere be ga ni tigitinda nay. بعنان فرسه. بعنان فرسه. بعنان فرسه. Ti i sin xarabin katenga inani ni soron ko no be da gebe. An ga tu laxe, wuredu, a do kammu. Daban laxe ke wuredu ken ni gebe ɲa. Xarabello no daban gebe ɲa. Parce que an na xarabello no laxe ke wuredu ɲa. An ga na xarabin katte kera ga keta, an tunu ko daba ke gebe ke halla ken ni. Parce que xarabe ke na gebe ke. Na. Sere be ga ni sin xarabin katte la. في سبيل الله. Allah killen. يسير. Awa kampini. على متنه. Daba ke fallen noxon kamma ya na ma taxuna fallen. كلما سمع حا. Bire su an da mugi. أتن. Ha? أي أتن. Hay, atan. Man kan kanne, gajan kanne. Gara munan ti jihadu ŋa no kusu. Awi sere loni singa, awa taxuna kamma wa inni hakkanon. Wara gana kayi kuran lemo. أو فجأة. Walla gara jotiye mugu faji'atan, kayi mu ɲa gana de kana. Hay'atan, ken ni jihadu gumu ŋa ne, kaga hay selle jihadu ŋa ne, kayi mu ŋa ne. Faj'atan, ken ni kafirunu ɲalli, na lexenu silami debe. A ga da mugu silaminu ɲa ni telle, jihadu ŋa fi sabilillahi, a wa daga na kayya, i da yiriga, i ma yiriga. A da mugu na ni ke silami debe, hulani kafirunu ɲalli xeniya, a wa daga. A wure ni sere bire ta hasu sere be, a moxo sironte ŋa ni jihadu bane a kanema. A ken moxo sironte ɲa ni, a sin parante ɲa ni, a ga da ɲokum parante ɲa ni, a da jihadu nke mugu bane ta, a da tirken taxi singa ta wala ba. A ɲa ga debe be, a ɲa ga debe tana be. Silaaminu ɲa daga kafirun ŋa, kafirun ɲa daga silaaminu ŋa, anta ɲaana ken balla, ken bire mu manne kiya. Sere bire tana be. Na, a ti. طار عليه. Ha? طار عليه. طار, a na kampi عليه, daba ke kamma, yani nan daba. يبتغي القتل. يبتغي, a ga mundunne القتل, karindenga. أو الموت. Walla kalle, ما ظن. A jikken de ngira. A ga da aw kere ni shak. القتل, amma rawi ngume, am mungu, Fare alayhi salatu wassalam, sahaba be ga da mugu yi, ken ma mugu de. Tabi'i be ga da mugu sahaba. Ma atba'u tabi'i be ga da mugu tabi'i ŋa, a toronde digamu ku filli. Qatl, kalimatu mawt. I su ni mani kalle. Inta to da ko bi kalimatu qatl, aw bi kalimatu mawt. I su ni kalle. A wo kalle munu, kalle ga xaba kitene noxu be, ken ni jihadu la kay. Awa inna hakkan. Ma ken ni sere baane. Man xa sere be, awa tammisannu di, ghanam tammise. Ghunaymun, yayi sikere, yayi tasghiru. An ga na rajulu, rujailu. Ghulamu, ghulaimu. Na folloxondi, an ga na di gunne, yaxarinne. Ne ke, ne ke digaame ɲa. Na tigada yayi tasghiru. Tammisannu. Aha. أو قطعة. Ma wa gide karanga. من هذه السؤر. Gelli ko giden killu. أو بطن واد. Man xa daga taxu xare noxon ni noxo juwandinte. من هذه الأودية. Gelli ku xaru. يقيم الصلاة. Awa salle jiginde. ويؤتى الزكاة. ويؤتي الزكاة, awa jakkan kinni. ويعبد ربه. Awi kaman baane batta. حتى يأتيه اليقين. Ma dankana hungalle. Ken ni dina, duna ndungonu dina ŋa na bone maxa. Hagara ho ko, bire no ko su su. Fana ko, hagari na himme dinya ko. Allah. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. A ti sere bire moxo sire ɲa ni sere hana be a biranten ni, a bire ke no ndi a faranten ni jihadun baane a xanne ma. A ga da xibaare moxo no kusu. Fillandin ni sere be tammi sannu wa maxa, a di gini nan daga taxu gunne. Ken gunne ma daga gidin tay, a di na buru laga birene no. Walla daga xaran xanne, a di na buru laga birene no, na buru bu, a lato soronŋa, a wa birenen tammi so ku xatinŋa, a di na ha, a dinan ŋa maxa, walla baane bata musulka unta maxa, a wa sallun cigendini, a wi dinan timmanten ŋa ma kallen galla, na bure kebe ga maxa, a wa jakkan kindi. Na, ke xani islamin bire moxo sire ɲa. ليس من الناس. A na ɲi, a ma ɲa gelli soronŋa. إلا في خير. Ganta xeeri ndi ali de, a na ɲa, an da na buru ko ta bunu gunnendi. An ko on ta kiɲene soronŋa xeeri ɲa ga. O kuna buru mara empe, an da na buru ŋa gunnendi. Xa ŋa soron torono. Kanke ŋa salli, ŋa sumuna, ŋa na wure jakkal ga nan kem. An toro ŋa ra, a fi farente gella ka lado soron an da na buru. Xa soron kisi an toran. An ko wanda kini soron xeeri ga. An jakka ŋa ri ni kini miskinu ŋa, an tara ŋa ri ni kini miskinu ŋa, an ɲimme toran tare ni kiɲa, an na buru toran tare. Na. Ke ga ni islami mbira moxo sire, an da na buru na daga soxo gunnendi, na lato na daga soxo de bukunga, soxo de bukunga, an ga birene no, an da na buru ku, an walla hakken cigindi na di, an toran ta kiɲa soro. An di nan timmanten ŋa maxa, musulmu da ni kundo. رقم الحديث 1308. Wujine do kamo sikki, a do hadisi segundi. وعنه. Na wutay. أن رسول الله. Nanti Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti. إن في الجنة 100 درجة. Kame daraja na aljanna di, daraja, daraja kame kamma, kame place. أعدها الله للمجاهدين. Allah ra ken cu taxundi jihadun pro yemu ɲa daga. Sere be nu ga gajanga di dina ŋa fi sabilillah. في سبيل الله. Allah killen de fay. ما بين درجتين. Ho be ga daraja nu filli su naxa. كما بين السماء والأرض. Ya wa ho be ga kamu do ɲana. An ga na giri daraja baane, ho danga giri daraja baane, ho kamu ke do ɲana na Allah to. Ken kame farasiya na aljanna. Ken ni jihadun Qur'an baane a. Kame titiri wa no, ko i ga na ti galo. N ga ra mugu i ga ti galo. Sere be nu jalli militaire ngalo nu ɲaga ni, sere be ga militaire a hundi yani. Ayi buwa. Mais jihadu gumu, kame daraja wa no, ken na jihadu gumu nga me sere na di nangiri hanana, nan daga wara ma kamandi, bane do titiri do titiri na ka, ken nga ko kamu gado yinema. Ken suna lil mujahidina fi sabilillah. Ni nan ga dangana. رواه البخاري. Bukhari a ko i sahihu to. رقم الحديث 1039. 1300 hadisi kabundi. وعن أبي سعيد. Na wutu Abi Sa'id al-Khudri. رضي الله عنه. Arna dumala. أن رسول الله. Nanti Allah fare sallallahu alaihi wasallam. قال. A ti. من رضي بالله ربا. I be ndallunge ti Allah i kamane. بالإسلام دينا. وبالإسلام دينا. An dunge Islam un dina ɲa i nan biraye. وبمحمد رسولا. وبمحمد رسولا. An dunge ti Muhammadu faranna, un aya ni faren an da fangundi. Nan tukke da gollunda se fonga. وجبت له الجنة. Aljanna bo, wajaba nan ni ko, idre be gana bire ke kamma. An to gondi ti Allah bana gan kawuna. An to gondi ti faren faranna unga. An da, an ni Islam o ɲa ma dina tanamu. Aha, o bi dina toxo ngaro, dina toxo ngara ni nanga da, a ɲa dina tana ile. Lamina du tangari, i xori woyi, Islam o ke noxondi sasa, parti ɲa gabe, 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 ne de ga toxo lone. Keni ke teli fulana kille, shari fulana dina, shari fulana dina, shari fulana dina. Ke dina fare ɲa dalli fare toxo ngari. Ayi, Muhammadu dina he, dinul Islam. إن الدين عند الله الإسلام. Dina ngo dalli katta sere i da, ke ga ma ɲa honi ke nga tembe di Allah dina yi. Sere be ga dina Islam ko ke dina ni, fare do dina ke ne gari Allah ga na kai tai. Qur'ana ga yan katai. Qur'ana ko dina ke ne tampanci. Sere be ga na dina ke ɲa ina wutu nan bire. Allah tawhidan na hun kamma. An kara kamma, arjanna wajaba. Na. فأعجب لها أبو سعيد. Abu Sa'idi, a kaba ko ke digame dangani. فقال. A ti, أعدها علي. Saga di. يا رسول الله. Yalla fare ya. Fare ngara ke digame ko. Abu Sa'idi ɲagani, a ti saga di. Fare. فأعادها علي. Fare ɲagani. ثم قال. Saga di. وأخرى. Hotana. يرفع الله بها. Aha, a ti Abu Sa'idi da, hotana wano ngani. Ina ga kunanda, ha? يرفع الله بها عبدا. Allah wa kome daraja murgini tay. 100 درجة. 100 daraja. في الجنة. Maga janna no kono. ما بين كل درجة. Ko be ga daraja no tilli sudo me na ka. وما بين السماء. Awo ho be ga kamu ke do munyen na. قال وما هي يا رسول الله؟ A ti ken kane mani yalla fare. قال الجهاد في سبيل الله. A ti nan ga Allah killen, jihad fi sabilillah. الجهاد في سبيل الله. Nan ga Allah killen. رواه مسلم. Muslim da ko isa hi ke no kono. رقم الحديث 1000. Tayyib. Akati hoy. Aha, رقم الحديث. 1300. 1310. وعن أبي بكر بن أبي موسى الأشعري. Aha, Abi Musa al-Ash'ari remme. Ayna Abi Bakra. Aha. قال. A ti. سمعت أبي. Ndi baba mu. رضي الله عنه. Ken Abdullah ibn Qais, Yalla ga nungana. وهو بحضرة العدو. Ken da ɲa wa xonnon fatariyen ni ya, wa jihadul laxenga, a toxo i do xonnon nan kanu me. I da digame mugi sahaaba Abu Musa al-Ash'ari ga ko. يقول. A ga tini. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah fari tenen jabi sallallahu alaihi wasallam. إن أبواب الجنة. Arjanna folla ka xoro. تحت ظلال السيوف. Ina kaha nujra hunna wurere. Annan ga fi sabilillah arjanna folla kana non. فقام رجل رث. Igo yogo kusa giri. رث الهيئة. رث اللحية. رث اللحية. A sinkiɲinte keronte sinkiɲinte gabe ɲene. Kanga yogo sinkiɲinte in sante sante nteni. Yogo xallen na media kasaw. Yogo ke sinki xore na sinkiɲinte ke sokkinte ni na media. فقال يا أبا موسى. A ti Abu Musa da. أأنت سمعت؟ أأنت سمعت؟ An ɲi me anda ke mo faren. صلى الله عليه وسلم. يقول هذا. A ga ke kono nan jari janna na karam kutu sira wunya wure. قال نعم. Abu Musa ti yogo yimme anda mo faren. فرجع إلى أصحابه. Igo ke sin ko ra gume ke. Yayi jaru la ke ne ko karam to ngante ngame. Ay le kati ka palle mo. فقال. A ti. أقرأ عليكم السلام. Allahu akbar. Ko ni tawhidi na ko ma, ma ko ni kari janna bane ke. Aywa, ni ma kuɲi ne xaranga kama, awre no kanen ni, masara na kay. ثم كسر جفن سيفه. ثم كسر, taga xosondi جفن سيفه, jafna ni ka hangana. Ko ni nan, a ra ŋara ke hila daga na xoso na soppi soppi. Ni ŋana ke gardi men ni yigo gujanga na ɲille birne na li ka hadira. La, ka hade ŋana, a ra xoso, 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 xoso na li ka. فألقاه. A ra fitta, a ra sedi. ثم نثر. Saga tere na yimme haga kare nun. سيفه. Ti ka hage. إلى العدو. Katta xonno. فضرب به. A kasundi ta ga ka hin garni. حتى قتل. Ni ga yimme kan. رواه مسلم. مسلم رحمه الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Allah subhanahu wa ta'ala ga do ka sanya aljanna ni subhanahu. Wala na kari nya wala na fami siren kino wala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين وهداية للأنام، رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله. صفحة 237. 237. Ken ni 237. رقم الحديث. 299.